Johan nganmi Thuthang ṭha bung 19 cang 1 in 42 tiang siarnak kan nei tlang pei. Cule Pilat in Jesuh cu a hruai ih ralkap pawl a vuakter. Ralkap pawl in hling a neimi thinghnge in lukhuh an phiar ih an khumter. Cule puansen an sinter. A hnenah an feh ih, "Judah siangpahrang hi a nunkhua sau hram seh," tiah an ti ih an beng. Pilat cu a va suak sal ih mipi hnenah, "Ngaihnik uh, a parah thahtlak sualnak ka hmu lo ti langternak ah nan hnenah ka rak hruai ding," tiah a ti. Cuticun hling lukhuh khum in le puansen sin in Jesuh cu a ra suak. Pilat in an hnenah, "Zoh uh, mipa cu hi pa hi a si," tiah a ti. Puithiam upa pawl le biakinn kiltu palik pawl in an hmuh tikah, "Thinglamtah ah that aw, thinglamtah ah that aw," tiah an auh. Pilat in an hnenah, "Nanmah tein hruai uhla thinglamtah ah va that uh. Kei cun a parah sualnak ka hmu lo," tiah a ti. Cule Judah mi pawl cun, "Dan kan nei ih cuih dan vek cun a thih a ṭul a si. Ziangahtile Pathian Fapa ka si a ti," tiah an let. Cumi cu Pilat in a theih tikah a thin a phang deuhdeuh. A inn sungah a vung lut sal ih Jesuh cu, "Khuiin so na rat?" tiah a sut. Asinain Jesuh cun a sawn lo. Pilat in, "I sawn lo ding maw si? Nangmah thlah theinak le thah theinak thu ka neih hi na thei maw?" tiah a ti. Jesuh in, "Ka tlun ih thu na neih theinak hi Pathian ih a lo pek ruangah a si. Curuangah nang hnakin na kut ih i thlengtertu pa hi a sual sawn a si," tiah a ti. Cumi cu Pilat in a theih tikah Jesuh thlah theinak lamzin kha a hawl. Asinain mipi cun, "Hi pa na thlah asile Rom siangpahrang ih rualpi na si lo. Zokhal siangpahrang ka si a ti awtu cu Rom siangpahrang ih ral an si," tiah an au ciamco. Cuih ṭong cu Pilat in a theih tikah Jesuh cu lengah a hei suahpi ih Lungphah Tual timi hmun ih thuṭhentu tonak ah a to. Cuih hmun cu Hebru ṭong in Gabbatha an ti. Lantak puai ding nikhat a duh ni a si ih sunlai hrawng a si. Pilat in mipi pawl cu, "Nan siangpahrang hi zohhnik uh," tiah a ti. Annih in, "That aw, that aw, thinglamtah parah that aw," tiah an au ciamco. Pilat in, "Nan siangpahrang hi maw thinglamtah parah ka thah ding?" tiah a sut. Puithiam upa pawl in, "Sizar siar lo siangpahrang dang kan nei lo," tiah an ti. Cule Pilat in Jesuh cu thah dingah an kut sungah a pek. Cutiin Jesuh cu an fehpi. Thinglamtah ah Jesuh an khen. A thinglamtah pu in a suak ih Luruh hmun an timi hmunah a thleng. Cuih hmun cu Hebru ṭong in Golgotha an ti. Cutawkah Jesuh cu thinglamtah ah an khen. A dang mi pahnih tla an khen ve ih an karlak ah Jesuh cu an thlai. Pilat in ca a ngan ih thinglamtah parah a tarter. Cuih ca a nganmi cu Nazareth mi Jesuh, Judah siangpahrang, ti a si. Jesuh an thlainak hmun cu khuapi ihsin a hlat lo ruangah cuih ca cu mi tampi in an siar. Hebru ṭong, Latin ṭong le Grik ṭong in nganmi a si. Puithiam upa pawl in Pilat cu Judah siangpahrang ti si loin, "Judah siangpahrang ka si a ti," tiah ngan aw, an ti. Pilat in, "Ka ngan zomi cu ka ngan vekin um seh," tiah a ti. Ralkap pawl in Jesuh cu thinglamtah parih an khen ṭheh hnuah a hnipuan cu an lak ih pakhat ciar co dingah ṭhenli ah an ṭhen. Cule zungṭhit nei lo ih tahmi a kawrfual khal cu an lak. Ralkap pawl cun, "Hi kawrfual cu kan thlek lo pei, zo in a co ding ti theihnak ah camcawhfung kan zuk sawn pei," tiah an ti. Hiti ih thil a cannak cu Ca Thianghlim sungih, "Ka hnipuan cu an ṭhen aw ih ka kawr hrangah camcawhfung an zuk," timi a kimnak dingah a si. Cubangtuk cekci cun ralkap pawl in an tuah. Jesuh ih thinglamtah kiangah cun a nu le a nu ih naunu le Klopas nupi Mary le Mary Magdalene pawl an ding. Jesuh in a nu le a duhdawtmi dungthluntu pa cutawk ih an din kha a hmu ih a nu ih hnenah cun, "Amah kha na fapa a si," tiah a ti. Cule a dungthluntu pa hnenah cun, "Anih kha na nu a si," tiah a vun ti. Cuih si thawkin dungthluntu pa in Jesuh ih nu cu a inn ah a umter. Jesuh a thi. Jesuh in ziang hmuahhmuah a kim ṭheh zo ti kha a thei. Ca Thianghlim sungih a ummi kimnak dingah, "Ka ti a hal," tiah a ti. Cutawkah sabit tithur beel khat a um ih cuih sabit tithur sungah puansia an hnim ih hisop fung zim ah ṭemcih tahratin Jesuh cu a kaa ah an hun hnih. Jesuh in cuih sabit tithur cu a tep ih, "A kim ṭheh zo," a ti. Cule a lu a kun ih a thaw a chem. Jesuh ih hnak an sun. Cule Judah mi hotu pawl cu Pilat hnenah an feh ih thinglamtah parih an thahmi pawl ih ke khiak dingah le an ruh pawl la dingah an va dil. An dil ni cu tlawngkai ni nga a si. Ziangruangah an dil tile an thahmi ruak pawl cu Sabbath ni ah thinglamtah parih an thlai awk hrih ding kha an duh lo. Cuih Sabbath cu a thianghlim cemi ni a si fawn. Curuangah ralkap pawl an va feh ih Jesuh thawn hmunkhat ih an thahmi pakhat pa ih ke an khiak ih cuih hnuah a pahnihnak pa ih ke khal an khiak. Asinain Jesuh hnen an thlen tikah a thi ngah zo ti kha an hmu ih anih cu a ke an khiak lo. Ralkap pakhat in Jesuh ih hnak kha a feipi in a hun sun ih hmakhatte ah thi le tidai suak. Cuih thil a hmutu pa amah rori in a ṭongmi a si ih nan zum theinak dingah a si. A simmi hi a dikmi a si ih amah khal in thudik ka sim a si ti hi a thei. Hiti ih thil a cannak cu Ca Thianghlim sungah a ruh pakhatte hman an khiak lo ding ti ih a ummi kha a kimnak dingah a si. Cule Ca Thianghlim hmun dangah an sunmi kha an zoh ding ti tla in a um. Jesuh an phum. Cuih hnuah Arimathea khuami Josef in Jesuh ruak lak dingah Pilat hnenah a va dil. Josef cu Jesuh dungthluntu pakhat a si nain Judah hotu pawl kha a ṭih ruangah a thup tein a rak thlun vivo. Pilat in Jesuh ruak kha na la thei a ti ruangah Josef cun a va lak. Jesuh tong dingah zan ih a rak feh dahtu Nikodemas khal Josef hnenah a feh ve ih zihmui pawng 100 tluk, mura zihmui le cingthling rawimi kha a keng. An pahnih in Jesuh ruak kha an lak ih Judah pawl ih mithi phumdan vekin zihmui thawn puanrang nem tein an tuam. Jesuh an thahnak hmun ahcun hmuan pakhat a um ih cuih hmuan sungah cun zohman an phum dah hrih lonak thlan thar pakhat a um. Sabbath ni a si zik thlang ih cuih thlan cu a naite fawn ruangah Jesuh ih ruak cu cutawkah an phum. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.